Бүгін Сахасырологтоқ бәйіні салыйын институт әтерілі біте 15 сылын бәлетер. Бұ 15 сылы егер республика сөптек тахымға тақсытығар бәйіні салыйыны улахан үләне үттам. 204-ден бәйіні салыйыны органырыттан 231 бірігер бағылығын нұрғытталар. Эти республика демократията сөптек тахымға тақсытын көрдірір. Мұннях кемегер ологтоқ бәйіні салыйыны департаментін халай атшытынан Афанасий Владимировы анатылар. Республика вот бу бени халайны органдарына мөкөдөкүнө бу Россия бир хама хайдылактар. Эти 404-дөн такка муниципальный 405 муниципалитетте бараттан онно 403 биригер багылыктар талылган. Народ бята таланылар, онтона 14-кө сход талар. Бу Жукускай коракка билеген тәңгер болақатын субъекттерге тәңгер болақаны білейін бары, оға әттері субъекті, бұ субъект кейін қоратығар мәрдірін жон бәті талар, әпті ол егер жүкізге қорат. Еді барты көтдері мәңа бұ бігеге самоуправлене өт өтдәқ демократия қолынан барын ер, хайдан барын ер.